pays, dans Mario, fait nous retirer, pas oublier, c'est Pigoye nous fait. Tant pour nous retirer le logo en arrière, là, pour faire nous match. Mais tu te dehors, parce que c'est pas match qui peut le faire. Pays a pas continuer côté nous voulons vivre avec là. Mais pas oublier faut bien sentiment tout. Rappelle monde qui dit gon gros secret caché dans Mario, surtout dans le logo qui fait nous retirer. Son signe. On peut dépendre de ça logo. Si je joue au Coupe du Monde, je prends un logo comme pour ne dire pas d'accord. Et ne mettre le logo en professionnel. C'est parce qu'Haïti, marque intelligent, nous avons mis le logo en professionnel tout. Nous avons mis bâtiment. Imaginez-nous, tout le temps, c'est plan. Son histoire, rêver après rêver. Non seulement pour Coupe du Monde là, rêver pour pays à soutenir sa ligne. Moi-même, personnel, quelle que soit l'autorité qui n'a pas pouvoir là, qui m'a parlé là. Je regarde le match à jouer, même président parle le match. Tout l'autre pays, président de notre pays, vient regarder le match. Mais nous n'avons pas de président pour regarder, et puis nous n'avons pas de président pour plaider pour nous, mais c'est nous-mêmes esprits, qui est pour plaider pour nous, c'est nous appelé pour qu'il y ait bonne justice, pour le pays à libérer en face Brésil, pour Haïti libérer en face des assassins qui n'ont pas les Cette discussion, une série prophétie qu'a fait et brave a fait prophétie sur Haïti et nous pas jamais il y a aucune prophétie de prophète yo qui l'a pour bailler prophétie. Je dis à nous ensemble avoir le prophète là. Comment nous saluons Haïti, nous saluons les journalistes et tout le monde qui n'a pays moi saluer vous. Moi c'est content de ce que pendant la caille moi nous venons comme je dis. Et pour match en Haïti, nous connaissons Haïti qui joue avec Écosse. Il était calé pas oublier Écosse pas penser c'est travail qui fait le calé, mais c'est violence habite et tout avec responsable football qui perd Haïti. Haïti perd parce que c'est un petit pays, mais l'autre grand pays pas jamais pour ça dans la main. C'est parce que nous avons un président sérieux dans le pays. Si nous avons un président sérieux dans le pays, le match va continuer. Il faut que nous ayons une justice pour pénaliser et pour craser. Et jouer au football haïtien, nous acceptons, mais voici tout, habite, qui venir, qui peut habiter le match vendredi 19h, et je crois que nous ne pouvons pas perdre avec puissance paysan et mystique. Tout le monde qui a fait mystique, on fait mystique. Ça a prier, chaque a jeté de l'eau, mais nous croyons voici une surprise pour les pays en face Brésil et Haïti et Foncali. Moi-même, je calé des zéros. Prophète Bob, et vous parlez des matchs à Haïti qui joue avec Brésil. Et qui ça prophétie vous dit même? Moi-même, je calé Brésil 2-0. Depuis Haïti, pas calé 2-0, je quitte le prophète. Oh, vous faites une déclaration, hein? Yeah, parce que à l'assaut, à la malle, Haïti, tête droite. Mais 2-0. Mais sur les réseaux, il y a plein de coupés, qui a fait des séries de prophéties qui pas abouti avec ça, il y a coupé, calqué comme le fait. Non, pas c'est prophète, mais pas bel homme. Regardez l'image là, figure-moi. Laisse la pas fait, monter sur page, moi, descendre comme ça. Mais Haïti a calé et nous pas camper. Et non seulement, Ayana fait un défi, Haïti, match football là, a fait un défi, même Jean Ariana a une décision pour Haïti, pour couple la TV en Haïti. Voici, couple en Haïti pour venir. Ok, mais nous connaissons Haïti pour aller en façon gros adversaire, expérience déjà, 5 étoiles, 5 coupes du monde, c'est pas un petit équipe petit pour jouer, mais on même dans prophétie pour où n'a pas 2-0. Et pas qui ça n'a pas 2-0, c'est nous ou bien c'est un coup de chance li aller. Bon, moi-même personnel, ma travail pour Haïti calé. Moi écrit 2-0 dans force qui me tire avec 2 boîtes là. C'est celle qui me salé et me c'était nous tout grand joueur football qui gagne dans Brésil et me laguer flèche sur habillé. En vrai dire depuis toucher soleil là, yo touché étoile, c'est un point yo n'a besoin j'en capable. On ça va plus gros bagaille, est ça pas barré, pas de serre pas tomber, pas de soleil qui va tomber. Ou t'avais dit c'est où qui fait ti bagay ou qu'on connaît qui fait dernier match à midi vendredi à midi m'a expédié dernier force là pour 2 heures moi même m'écrit. OK. Eh bien ou invitez nous venir ouais ça live. Belgrade chéri poser son. Puis gros force m'tira effort Belgrade marqué goal dans l'histoire ça.
parce que moi j'aime la pile. C'est le meilleur football que moi j'aime dans toute joie ici. OK. Tout le reste Brésil. Mais depuis pays dans la bataille, moi reparti. Pour en fait là, ou prend gros engagement, ou fait moun yo connaît ou mettre moun yo en confiance que ou même ou va le faire Haïti bat 2-0. Donc Oui. tout pays a focus sur Moi-même, je signale. Je signale encore. Tout le monde qui travaille. Mystique qui plus fort, l'arrive côté de rivière. Moi-même, lancer force moyen pour 2-0. OK, Et Haïti va périr. ou dis-nous avec soit comment des petits boîtes on va Avec des petits boîtes là, et puis me lancer force, me lancer première. Là, m'a plagué deuxième vendredi à midi. Il m'a servi pour toute la poste, il m'a plagué. M'a explosé comme ça doit. Et puis Haïti dans la bataille. Me lagué coq dans la bataille, m'a poussé Haïti pour aller dans la bataille. Voici, nous besoin depuis Coupe du monde là, Haïti est champion. Et puis nous l'autre bagarre encore et puis toute autorité concernée, mal éduquée, mal foi qui a crasé le pays et nous pouvons toute lampe nous gagne pour les meilleurs dans des autorités nous gagne pour les meilleurs ministres. 7 membres créés. Nous pour me laguer dans le monde après Coupe du monde ça. Qui donc en pile mon au niveau mystique là, ou même yo dit c'est brave cap et qui guide yo et pour prophète yo et qui ça cap guide yo. Au chemin la cap guide yo. Mais nous qu'on a parlé d'un chérubin, tout nous va connaître c'est même activité. Chérubin gen travail paille, au gen travail paille. Boave gen travail paille. On seul bagaille, boave leur travail ou pas fixer sur Oché leur travail, les boave travail pas fixer sur lui. Tout le monde fait travail pour combattre avec pays pour se dans salier là. Oui, Et Haïti va craser. Ou imaginez et Saoudi a passé comme prévu Haïti battre 2-0. Comment vous sentez vous faites là? Depuis Haïti bat 2-0, je vais monter sur les mêmes réseaux sociaux et puis pour me faire histoire, pas moi-même. Et si toutefois le pas passer comme ça vous faites là parce que depuis moun yo Haïti va pas avoir confiance. tout tête moi. Je vais ou quoi m'a prendre tête pour faire là. Et vous comment vous là vous faites? C'est me fait des samedi à monsieur. Même si je suis capable de la cimetière faire des gars, me dit m'a fait tel bagarre là. M'a pas de faire le tout. Imaginez bien. Moun nan prison aux États-Unis, m'a voyé force moi à la guerre. Alors c'est Haïti qui prend la bataille pour libérer un pays. Pour qui ça tout prophète va mettre ensemble tout? Bataille sur système pour nous sauter dans sa ligne. C'est après qu'on dit mon capable de dire nous si Haïti a sauté dans sa ligne là. Gen moun qui vraiment fort confiance sur prophète là parce que grand pile témoignage, les vinn la kaou, le jeune résultat, travail yo fait, mais qu'on a là ou prend un gros engagement pour payer. En pile monde pour le focus sur oui que on va faire au cadre. Je pas monter sur les réseaux sociaux, je travaille pour l'équipe haïtienne football là. Je pas tout le temps pas monter sur les réseaux, je pas parler, mais miracle nous pas côté faire avec ça que nous te quitté petit temps pour me travailler pour sélection haïtienne là. Nous on va faire gros bout. Est-ce que c'est dans le travail là? Non, j'ai nuit là tête. Tout matin là après j'ai dans l'église là on a prié. C'est dans sa nuit là, jeudi on a prié pour Haïti sortir dans salia et non seulement pour équipe là sortir dans salia, c'est pour Haïti sortir dans salia là pour net même créer qui sur tel pays qui cause jeunesse là pas qu'à vivre à l'aise. Jeunesse là à fumer parce que dans pile nèg qui fumer c'est problème qui mettait dans fumer. On seul bagay Haïti chéri, nous pas faire équipe là tourner politique. Nous pas politiser équipe là, moi c'est malgré